Vladimir Putin destruye helicópteros de la Armada ucraniana. 3 helicópteros fueron totalmente destruidos por bombas de racimo vía satelital. Increíble el desenvolvimiento que está teniendo el ejército ruso a última hora en contra del ejército ucraniano. Macron y la OTAN están dispuestos a entrar al campo de batalla con tropas vía terrestre, ya que temen que Putin siga de largo para el oeste de Europa.